Kei le kua i vekpi in a Topa aw ka zak ding kammal Jesu min tawh ka muak hi. Ka zak ding kammal Jesu min tawh ka muak hi. Thum vei. Khat, nih, thum. Ka zak ding kammal Jesu min tawh ka muak hi. Khat vei lai. Ka zak ding kammal Jesu min tawh ka muak hi. Khat vei lai. Ka zak ding kammal Jesu min tawh ka muak hi. Siangtho le tua Pasian kammal khut bengin a muak ziahziah ding. Halleluiah. Amen. Tuni a le guai. Halleluiah. Lungdam hang ei, tuni-in ah Topa'n hun manpha mate hong zangsak kik. Lianpute, Nu Kimte zong lungdampih mahmah hang maw. Ina a diakin a nau, pawlpi a nau min phuak cih dan a ankuang a kilui tangtang tam ngei lo bilbel e maw. Ina amau hampha mahmah uh. Ina a nu le pa na pattah zong pattah to zo semsem dingin a lamen hang. Khaici khawng zong amau khasima bang lo kha khawng zong tuh zel cih khawng zong maw, mi na ta Pasian a it mahmah ta zong suak ding cih zong lametpih hang. Kei le guai i vekpi in ah tuni-in ah tu sungah ka lungsim ah hong kilo lo Lai Siangthote pawlkhat mah tawh Pasian kammal kikum khawm le ut hi hang. Ina i thulu dingin ah Pasian in ah hong phawkte hi hang. Maw taw. Ahih kei leh Pasian in ah hong theihpih maw taw i haksatna. Ahih kei leh Pasian in ah i bangkim hong theihpih hong phawkte hi ngiat hang. Khat veivei pawlpi sung khawng ah, pawlpi sung khawng i om hang a ko bel hong kinawlkhin, ahih kei ko hong kiphawk lo cih khawng khat veivei i lungsim sungah lungneuna maw taw Kawlten teng nge seih cin khat veivei om thei e. Tua hi lo in ah tuni-in ah khat veivei Pasian in ah tua bangah i lungsim khawng a neu ciangin zong tuni-in ah mite in hong mangngilh thei mah ding maw. Mite in hong mangngilh thei mah ding ahi zongin ah Pasian in ah hong phawk dette hi hang cih pen tuni a thakin ah tua ken hong hawm sawn phapha nuam ing ei. Ken le tu guai tua le tuna a diakdiakin ah i Lai Siangtho, Lai Siangtho mah tawh tuni-in ah mun sagih mah tawh Lai Siangtho mah bulphuh ni-in ah tua tawh tuni-in ah i vekpi in ah Pasian kammal lungngai khawm leng. A masa penpen in ah i Lai Siangtho bulphuh dingin ah nambat khatna dingin ah simsuk pah ni-in ah tampi, saupi behlap to lo in ah a Lai Siangtho tawh kalsuan lian leleng mah tawh guai tampi tak hong lem ding. Lungdam mahmah ei le. Kei le guai Lai Siangtho tawh hong om pah in ah i vekpi in ah hih Lai Siangtho Late nambat 134. Lungdam ei, Cingcing kician mahmah ei, lawm setset. I vekpi in ah guai, i vekpi in simkhawm dia le, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh amah in eite pianna hong thei a, eite pen leivui i hihna hong phawk hi. Nambat khatna i gen lo bang hiam cih leh i tawllam, tunin tua lamah gen zaw ni mah tawh guai. I tawllam, i gimlam, ahih kei leh i dam loh lam hong thei tunin Pasian. Tua ahih manin ah tunin ah khat veivei ei pen gim kisa in ah kuaman hong theihpih nawn lo ding kici thei kha. Tu sungah thupiang leitung a minthang tampi tak om hi ven. Ahi zongin ah tu sungah ka lungsim hong lah ka et zel pen bang hiam cih leh Australia ah kum 13 maw. Ina zanin suanpi in ah khangnote a dingin zong aman a na kaihkhopte pawlkhat maw. Ina suanpi in zong hih tengah tomkhat tua thu gen in ah. Tua pen tu sungah aw Pasian in hong phawk hen la, Pasian in hong ompih peuh leh leitungah i launate khong mah tawh guai a lautak lohna. Tu sungah i theih mah bangin ah hih Pasian in ah i tawlna khong a theih dan pen a thakak tha ngah peuhmah kai ve. Kum 13 a pha Austin mah tawh a min. A nu tawh a naute nih tawh. A man tua kong hih pen hong suaksak pak dia Cingcing pak ah. Ina a man tua airdrop ah i koih kha ia tua i naupang no pen maw kum 13. A man zong online hat ten bel mu kha thei maw, online hat lo ten kimu thei lo. Hih pa hi kum 13. Hih pa lamdan dan pen tu laitak a thupiang, tu kal sungah thupiang ahi ve, Aussie lam pen tu laitakin a sam mau ahi ve, amau a dinga phalbi lo. Khawng picnic pai khawng nuam mahmah. Tuipeh khawng. Aussie lam maw. Tua hi cianga hih lam a phalbi na thuak nop haksa na sak leh Aussie lam a tawm khat kha li kha nga va zin le maw. Tua thei lam pai kik le khawng nop den dan ahi ve. Tua hi cianga amau a nu ta teng vua kanci khat ah, tuipi khat ah tui pek dinga pai uh ina, amau pen ka hi ciat tak ciangin ah middle class hi ding uh ahi ve, la zawng lo lo, hau lo lo. Gunkuang ei sa ei tung deuh hi ding ahi ve maw. Gunkuang nei zo uh ahi ve amau, gunkuang. Tua gunkuang tawh a nu ta teng vua tua kanci ah tua picnic pai, a nu ta teng vua kithuah ina a om pen lamet lohpi a huih hong nungvat ina, tuihual hong khang in tua in damdam a a gunkuang uh pen tai suksuk, tai suksuk ina tuipi a laizang lam puaksuk hiau. A nu ta teng vua om liliai. Tua ciangah a nu in ah cimawh mahmah hi ta ding ahi ve. Tua a khentatna uh zong a si ding veve i teh ci kei leng tua dan a sawl ngam lo ding ahi ve. A tapapa kiangah bang ci hiam cih leh a nu in ah, a nu uh pen hua pen maw. In ah a innkuan man uh a nai pen a om hiam leh a gol a nu uh pen maw. A nute a naute nih tawh in ah. He, a nu uh hi maw. In ah a pa uh suak kei in ah amau tagah maw bang maw khat cih zong hi kha in cin thei khang in ah. Cin in ah tua na na kan man kei ing in ah. A taktak amah pen a khut a khe a cidam ahi ve maw. A nu le a naute a huh dingah a paina tawh a khut a khe a zaw dek phial ahi ve. A ciang tua zah a Pasian a phawk a tha a piak tua teng pen a gen nuam hi zaw. Kei leh tua a gunkuang a khat pen maw, tua tui tawh a om pen hong suah pak vua leh ka gen nop puai khat hong gen ning maw. In ah tua a khat, hih en pak ni. Hua tengah a ki-um kiukiau pen amau i gunkuang ahi ve maw. Amau i gunkuang. Hua lamah a gol a om pen a man huhna maw. A va nget khit ciangah a huh ding a zong tembawte ahi ve. Tua in ah hih tengah tuihual a hat mahmah lai. Hih tengah ka gen nop kiukiau bang hiam cih leh, a nu in ah lungdam ei le na la khia ta vua lo maw, tua leh kei ka mai hong siang zaw deuh ta ding. Tua teng maw in ah a mel zong mu khin hi takteh in ah i Lai Siangthote na na suah kik leuleu un la. Tua leh a lamdang mahmah pen a nu in ah bang ci hiam cih leh a si ding veve hi ta ahi takteh a tapapa kiangah tui va pek inla hong huh ding mi va zong in ci mawk ahi. A si ding veve ta ahi cia maw. A tapapa in zong tui tua zah pekpek ding pen leitungah amah cia gen loh, tui pek siam cih takah siamten zong nai 4 tui pek zo ngei lo. Tua panin aman khentat tui pehna puan om ahi ve maw, tuate silh. Pek, nai 2 sung pek. Ka nu le ka naute na na si ta ding ahi ve maw ci-in ah lakhia, a tua pen hih nong zekaisak ci-in a tua tui pehna puan pen pai, a paih khitte nai 2 tui pek lai. A nawl tung. A nawl a tun ciangah zawcip. Ei zong mataw guai. Nai lang, nai 1 ci kei ni e, minit 20 pan nai lang, minit 30 tui na pek leu cin baih vel lo. Kei zong tui pek thei in, ahi zong a nai 1 peuhmah ngap lo kai ve maw. Ama thadan tui ci ngaihsut le ci a piang thei vel lo ahi ve hi. Tui nawl hong tun ciangin ah, a tua tui nawl a a huhte tembaw ahi zongin ah mi a na om pah hi lo. Tua panin ah a khe tawh maw, a khe tawh saupi a pai lai ahi ve. Tai 2 dektak maw, tai 2 dektak, tai 1 le a langkim pen a khe tawh a pai lai ahi ve tua tawh. Tua panin ah huhna fongkhawng tawh kiset thei hi ta ve. A set ciangin ah vanleng a huh ding nga, tua khit takte tembaw tawh a kidelh. Tua kikal pen aman nai 4 pek, nai 1 le a lang mang khe tawh siau. Nai 5, nai 6 kim bang pen a nute tua tungah na na om. A lamdang mahmah bel hua tenga omte bel tua a gunkuang tungah amau, a gunkuang tungah bok liliai uh ahi ve maw. Hi na tu in hi ci, a si ding veve cih dan hi na. A tawpna ah, aman ah, a teci pannate lamdang ka sak mahmah pen tunin a diakdiak in ah i khang i tate bang zong amau Mangpau tawh interview kibawl lai takte ensak leng Pasian a om lam pen theih ding uh ahi ve. Bang ci hiam cih leh a ngaihsutna a interview a kibawl takte tu-in ah TV minthang tuamtuamten interview bawl ziahziah ahi ve. YouTube khawng zong pai leng om, minit 5, minit 2, minit 16 cih bang bawl ziahziah, amah pen minthang mahmah ahi ve tu laitak. In ah tua pen tui a peh sungah, a lungsim sungah ka si kha tam, ahih kei leh kei gim lo ning, ahih leh tawltang cih peuhmah a lungsim a koih lo. Bang ka koih hiam cih leh Sunday school lai-ah a om a, Pasian kammal a zak, Pasian in hong ompih hi cih khawng, Pasian kammal bekbek lungngai zel. A lungsim a launa khat a om tak ciangah biakinn sung khawngah ka lawmte tawh ka kithuah khawng uh ka ngaihsun zel ci. Tua dan a aman a lungsim pen a vision a hoih loh lam a lut ciangah aman tua ngaihsun ahih ciangah a tui pek lam zong thei lo. Ka gen nopna ah i dam loh ciang khawngah maw, a si ding ahih kei leh i haksatna khawng ngaihsun vanglak leng kisi pah mai hi. I haksat penpen hun takte nung in ah ka lungsim dam loh, tua patauhna khat hong lut laitakin ah bang tawh zo ka hiam cih leh tua bang lungsim tun zong tun tampi zo in ah Pasian hong suakta tak toto ta in ah. Ka lungsim sungah tua bangah hong om takte, a diakdiak in ah building nuai hi dan khawng a nuai-ah om leng pen om thei lo hi ngiat. Bang, na haksa hi pong kai ve, lau. Tua ciang tua bang hong lut ciang appointment bang ka pai takteh Pasian kammal, ka Lai Siangtho ngahte khawng ahi zong, ahih kei leh Pasian min phatna ahi zong, Pasian hoihna pen lungngai leng tua ciangah mangngilh zel in a, tua tengin nelhsuan tua damdam a pai in a, tua pen kum 3 bang a la i ve maw, kum 3, kum 4 hi bang, tu kum a kum 4na hi ta. Ka gen nopna ah, na nuntakna ah patauh nang, bilcil loh nang, ahih kei leh dam loh nang, vai khat peuhpeuh khawng hong om takteh tua na na ngaihsut luat leh kituak ci takpi. Hih pan nai 4 sung bang hang a tui pek thei. A gim a tawl tak ciangin a man tawh Pasian hoihna lungngai. A lawm a gualte khawng tawh a kithuah khawng ka ngaihsun ci ei ve biakinn sung khawng. I tate khawng maw tun a thei lo i sak leh biakinn sung khawngah amah i paipihna, biakinn i zuaihpih liailiaina, Topa min i phatpihna. Tuni a i tengah Pa Thang Boihte bang a neute khawngin a thei lo i sak leh maw, amau gol ciangah tua pen amau ngaihsunsun hi. Aw ka nu le ka pa tawh ka pi tawh hiah innkuan a mah tawh cih khawng, i tate khawng Lai Siangtho khawng i cihcih hong gol le uh maw. Nidangin a numeino neu cik khat na na om in a, tua numeino nu na a nun Lai Siangtho hilh ci ei ve. Tua Lai Siangtho a hilh pen Late sungah a nun hilh den e. Late 50, 15 hi ci ngei ling, tua hi sungah bel ken hong at kei ing in a. A nun tua pen a lup ding sima a nun lot ngahsak den ci ei tua. Ina, hi mah hiam hong ngen pak ni maw? He, hi mah e. Late nambat 50, tang 15. Haksat hun ciangin kei tungah hong ko un, note kong honkhia ding a, note in ah keima min nong thangsak ding uh hi ci pen a nun a lup, a lup sim vua tua pen a nun zasaksak gengen a neu ci la kipat. Tua le a nu tawh tembaw khat hong zui uh in a khual hong zin. Hong zin uh ciangin a tua numeino nu pen long zong gol lo nai lo maw. Kum 8 kum 9 kim khawng hi panin ah a tembaw pen huihpi in ah hong nawk ahih ciangah a tembaw pen a ki tui sungah a tum dih ta, cimawh mahmah, cimawh mahmah in ah. Tua le a nu na neu a Lai Siangtho, a neu lai a Lai Siangtho hilh pen a lungsim ah tua hunte kilo kik ci. Tua in ah haksat hun ciangin a keimah hong ko un, ken kong honkhia ding a bang ci, note in ka min nong thangsak ding uh a cih pen a man phawk kik ahih manin ah tua bekbek a cihmawh sungin ah pulak awng ziahziah. A tawpna ah tua tembaw pen suakta in ah tua nu zong interview kibawl in minthang mahmah ngei ve sawt pek lai a. Tua hi in ah tua nu nuntakna i et kik takteh a nu na neu lai a Pasian kammal a man na na gengen, na na muammuam, a si a sa sungah teng ngiat. Inn khawng ah maw, nupite papite inn khawng na kitottot uh leh i ta i naute na i kiselsel kamkhel khawng kicihcih leh i ta i naute na tua teng a sin sungah lung sungah thagui thatang sung vuah na na pai mawk hi. Khasiatna khawng i zon vak lak leh maw, khasiatna khawng zongzong le uh cin maw. Khasiatna a zongzong a mumute khawng cikmah khangto ngei lo. Khasiatna ding khawng hong om ciangah ka la hi kei ei tua dan hi ci thei ding. Pasian kammal tawh nelsiah den ding. I tate khawng tua bang khawng a gen ding. I pawlpi ah zong ngai le ke mun khat peuhpeuh i paina khawngah na lungsim nop loh luatna khawng hong om zenzen le na tate khawng gengen se lo ding. Amau tua in ah na na susia zaw a i hoihsak ding sak leh eme hong gum ding uh mah ta. Hong hih le uh kei pen cih dan a in ah tua in ah a lungsim uh na siasak thei ahi ve. Hih tengah i gen in ah bang hiam cih leh hih naupang nopa tung kik leng Austin. Nai 4 sung naupang no khat in tui pek zo. Aman bang gen hiam cih leh hih pen mihing tha tawh hi kei ci ve TV interview ah. A nungta Pasian ka nu hong hilhhilh. Sunday school ka pai ciang hong kigengen tua Pasian in tha hong pia hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei pen tun hih tengah hih pan ka ciah takteh ci mawk ahi ve. Hih pan ka man takteh a nungta Pasian hong kigenpihpih pen ken thei tak ahih teh tui ka kiphum ding ka pawlpi vua ci pah lian ahi ve. Gupkhiatna kigenpih ahi a, kigenpih se lo. I tate khawng gen en gupkhiatna khawng i genpih zawh mana piangthak ding sa. Kha Siangtho in ah i genpih a piangthaksak amah bang amau tuah mahmah, ei tuah mahmah tawh a kipiangthak thei lua ahi ve. Tua ciang Pasian tawh nu khat pa khat a kei leh makai khat tuni in ah a gol khat mate i sipi bawlna na piangthak mahmah Pasian na ci peuh leng i gamtat khat bek hong en a zong mi piangthak thei hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlkhat in ken thu ka gen theih lohpi, la ka sak theih lohpi ci phamawh lo. Nang Topa tawh na citak, Topa muan citak, muan up citak na um lecin a tua thu na hih Austin naupang nopa pen tun ah a lulu amah pen leitungah minthang ahih ciangah a lulu ahi dan khawng a minthan nak uh leh bel amau hih gamte gamdangte khawng sum le pai zong ngah ziau hi. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Ei pawl bel thalawh ding. Nipi ni ka laisai ka kikhawm mei man kei hong phamawh kei deih tak sem zo peuh leng kici kha hi ve. Na sep zawh man khawng sa peuhmah ken bilcin khawng maw. I sep zawh man hi lo. Tuni in ah hong vak pan hong vak man, a cingsak pan a cinsak theih tawntung man a tuni in ah i vaite pen a kizozo hi zaw hi ve. Halleluiah. Kal khat sungah khat vei peuhmah pen Pasian biak sawm ding. Khat vei limlim biakinn ah mah tawh Tua pen i lungsim diah ngiat ding, i sisa diah ngiat ding, om ngiat ding. I om sung pen sawtsa thumthum maumau khawng a mate khawng cici lo ding. Nuamsa ngiat ding, i lungsim i pumpi kha pen Topa kammal sungah diah ngiat ding. Halleluiah. Tuni-in ah na haksatnate, i tawlnate, tuni-in ah hong phawk, hong theihpih Pasian ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih Pasian pen tuni-in ah nungta ahi ve. Hih Pasian pen tuni dong na a semsem pa ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah hih naupangno a nu'n tui peh dan bek na hilh hileh, tua ciangin ah innkuan un suakta lo ding hi uh. A nu bang khitui luang kap keuhkeuh. A naute zong, amah zong. Ka lungsim ah hong om takteh, tua banga launa khawng lut takteh, ka gim luat takteh, ken ka nau le ka naute gel le ka nu ka hotkhiat kei leh a honkhia ding om lo. Ken a sungpi lo ding, Kawlpau in hi ve. Ken khut lam in ah, aw, zo nawn kei, thei nawn lo ci lo ding. Ken lai ding. Ken tui pek ding, kei kalsuan ding ci mawk ahi. Tuni-in na innkuan sungah naupangno khat zong hi thei, nu khat zong hi thei, pa khat zong hi thei. Na innkuan bangkua a cip khit leh zong nang khat penpen in ah, ken Topa adingin ah lai ding, Topa ading kalsuan ding, kei ka cip, kei ka tuk ding hi thei lo ci ngiat ding. Halleluiah. I gei khawm mi a tuk ciang, mi a lungkiat ciang, lungkia pahpah cih khawm peuhmah lo ding. Kei ka din kei leh a ding ding om lo. Ken ka sep, ken Topa maipha ka zon kei leh Topa maipha a zong ding om lo. Kei hangin ka innkuan suakta ding, ka minam suakta ding, ka kizoppihte nuamsa ding, lawhcing ding, thupha ngah ding ci ngiat ding, um ngiat ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah na tawlna, tuni-in ah i tawlnate hong thei Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i tawl lam hong thei Pasian. Bang tawh tawlna kisa lua hiam? Topa in hong thei hi. Ama maipha zongin, ama tawh kizomin, tua na tawlna pen teci panna lianpi hong suak ding hi ve. Halleluiah. Tu laitakah a beisa i nuntakna, kei bang ka nuntakna ka tuattuat takteh, a beisa ka khitui luanna, a beisa ko piang mahmah ken ci ei ci a, ahi zong Topa in sem thei dih ve aw, Topa in hong hihpih thei dih ve aw ci um in ah, ka ngap khomkhomin ka kalsuannate mah teci ka pan kikte zak nop bek ahi ve. Nang zong tua bang teek dingin Topa in tuni-in ah hong deih ahi ve. Halleluiah. Nambat nihna bang gen nuam hiam cih leh, i cihtakna lungtang Topa in thei hi. Amen. Na cihtakna Topa in thei. En dih ni le ko. Pawlkhatte piakkhiatna, pawlkhatte mi huhna, pawlkhatte pen sepna khat peuhpeuh ah, a Lai Siangtho bel piakkhiatna lam hong gen in ci-in ah, Hebru a lian 6 a neu 10 sim ngeingai dih guai. I cihtakna hong thei Pasian. Khat, nih, thum. Pasian ama lo in ah gamta ngei lo ahih manin, na Khristianpihte uh a beisa hun ah na huhna uh le tu dongin na huh laina uh tawh ama adingin ah na nasepna uh le amah na it uhna uh, na lahnate uh hong mangngilh het lo hi. Tua ciangin ah tuni-in ah Pasian in ah thu khat la khat ah na cihtak titena pen tuni-in ah Pasian in hong thei, hong ciaptehpih ahi. Pawlkhatte in mah, ko thu gengente pawl bang pen lasasate pawl hong kimu zaw deuh ahih cianga, a ko khawng citak deuh dinga hong kituat pong mawk e. Nang tua tengah citak taka Pasian kammal na na ngaih khinkhianna zong Topa in hong nak tel lua hi guai. Tutung in ah lamdang leitungah tu kum pen na lamdang kum cim pen a lamdang. Supernatural a kici pen kum sim a lamdang om ei mah tawh guai. Alex a kici pa i gam ah mah tawh guai, Taiwan ah that inn that 101 khau tawh luai lo a, a khe le a khut bek tawh kah zo hi. Tua sung na sia ka et ciangah, a to kah ciangah a ke tam ciang ka cing na zia kei mah tawh tui pek sa pang a dip keu zoi nai le cin zu cu pau me. Cing zia kei. Amah in kaina khe khong ngaina a gim ciangah a nungah a khut mai zel a puang thiuhthiuh khat ne tua khong sawk lai ai cia i cik zia kei. Lamdang mahmah, lamdang mahmah sa kai ve. Topa na zawhpihna lamdang sa mahmah, gim mahmah, tawl mahmah le kilawm. Ahi zong amah pen pongman dan khat a om lel. Ahi zong amah a nuntakna ah hih dante khong maw Pasian a mangngilhte zong hi peuhmah lo, Pasian mah na na lo tangtang uh hi. Ina i nuntakna ah tuni-in ah Topa na na cihtakna hong thei lua. Tua mi, inndawn kahpa bek kigen ahi ve taktak ah. A lauhuai zaw pen a pianpih uh zong hi lo. A nuntakpih ding vua zong tua banga Pasian singkung ka hanna zong a na piak lo. A kigen kha vet lote in siamna hanga ei bangte na a mu kha hi ve. Video tawh zai uh. Khau tawh kikhai uh, kei bang hi leng kikhai ngap lo lai maw. Tuate limtaka hong zai in, ahi zong tua a video zaite kigen kha vet lo. Ahi zong amau nasepna ah a nung panin ah behind scene, mataw guai, a nung panin ah behind scene hi mawk hi ve amau. A nung pan ah amau pen na citak lua in en nuam taka ki-en thei. A taktak a a minthang kei pen huapa ahi hangin ah ei a dangte muh theih nadingah a nasem pen media teng mai ve maw, ei pawl maw, phone sung khawngah. Hi dan a mate mawtaw khawng, ei tun vu kia ei khawng ci leng leitung vuvin na mu pai ven maw. Ina cih dan. Media te kigen kha peuhmah lo in ah, ahi zongin ah a nasepna na citak mahmah hi le lai. Tuni-in ah Pasian hong koihna mun kibang lo ahih manin hong koihna mun tekah na cihtakna le tua cihtakna pen Topan mangngilh lo hi. Pawlkhatte pen piakkhiatna khawng pia le maw nuam a sa ngiat om hi. Pawlkhatte pen piakkhiatna khawng maw gen leng ka laisai ko bel puk si zo nungah ci pah zong kiom veve. A tuamtuam mah tawh. Pawlkhatte pen nipi ni sumpi khiat phei ding khawng pen lo mah tawh. Laisai. Hih sumpi piak ding kal pen khut bang a thak kei om ahi ve. Tua bangte khawng mah zong sum khawng ngahngah mawk uh hi guai. Ei pen ni pe mawk le cing mawk tam mawk a bil a cicite pawl pen kha sima kitua cici mawk e. Paunakin cici au hi ven. Mi pawlkhat cing mahmah pe zuahzuah napi in a hau semsem. Pawlkhatte cilte tai in a zawng semsem ci mah tawh guai. Hau semsemte pen a cing semsemte khawng mah na na hi e. Pasian tawh kizopna zong tua bang lian mah in ah tuni-in ah i cihtakna, tuni-in ah Pasian in ah hong naktel lua. Na cihtakna lungtang kong thei hi a ci Pasian. Naksa pen zongin ah Pasian ading piakkhiatna, biakinn pai ding, Topa ding cihtakna. Tuni-in ah cihtakna i cih pen mi hong muh ciangah cihtakna hi lo a hong kimuh lohna. Ka gen den pen i pawlpi bang hiam cih leh thumanna taktak pen thumanna maw. Obedience. Thumanna taktak. Na khan chin. Idea Kawlpau in ah thumanna taktak pen i ut i sep nop talent i neih khat hong kisawl a i sep hi lo vai. I ut lo pen hong kisawl in ah tua pen i sep theih i sep zawhna pen tua pen thumanna hi zaw ai. Ei bel lasa uh, kei le lasa nuamsa, kei bang pen music hong tumsak lasa le kei nuamsa mahmah. Tua hong kisawl mana kei ka din pen thumanna hi, hi lo ai ve. Thumanna nam khat a hiam, Pasian deih taktak thumanna pen ka ut loh ka sep nop loh penpen, ka lipkhap phial penpen nangawn hong kisawl ciangah ka sep. Sia Cung Luai sang ka kah lai un ah zan khat hun huihpi hong nung, guah tam, gial tawh kithuah in ah Sia Cung Luai akkhawi 20,000 val a vekpi a si. A sih ciangin ah ak khempeuh, ak ek mi aw za ding ci a ko pen hih i kawngtan ak ek pen kal li, ak ek ak 20,000 ek a thak ziahziah pen kal li khol leng kawngtan phan vai, mi aw za hoih mahmah in tua pen Kawlten a i pa kiluakin zuak in ah ka siapipa Uan Ngoi hoih mahmah i ve tua ta zong. Guah a zuk tua khempeuh buan, buan maimai hi lo, ak ek buan. Ka lawmten ak tawm nuam lo, siapipa bel ei tenglap gim nangawn hong pia lo ci, thuam a ka cih uh ka lawmpa bang e. Lawmpa bang nuam kei e, Mizo pau tawh Lusei pau tawh pau kei na. Siapipa bel aw i ngei ci na nui khutkhut in la bang suak in ah, mami aw lem ve tui ya da ci la phuak ai ve. La vel lopi in ka kimu kha, ka tuak kha uh ci lawmpa Kawl la phuak in ah taktak a tua vai in ah la phuak mawk ai ve. A zong ka cihcih cia siapipa hong tung, hehpih huai sa lua kai ve. In ah dan khawng hong piak cia i heh hang, i heh hang a tua bang a hong om takte hehpih huai vive mate siapite khawng hong om thilthel in ah vul kei tua teng tawh kei zong a tawpna ah ka hap pen khat teng in ah puan liangkhai Kawlgam i om ciang a sa mahmah i ciang a puan liangkhai kihau ai ve tua tawh a buan lak ak ek lak ah a ak a si khempeuh ka kaihkhiat ziahziah. Ka khol nei nai siapipan hong mu lian ai ve. Hong mu in ah, a kei zong pawi kham ni ci leng a taktak a tua ka lungdam loh nang tampi tak om maw, ka gen zel dan a lamsiau an ne ding a tu ding sa vei kibawl pang ziat vei, ziat lam thum vei, vei lam thum vei siapipan hong bet pa kai cia i heh zong suak ai ma tua lai. Ka aw ek tak vei cih nophuai peuhmah e, mate khut khawng bet nophuai. A zong hi dan hong hih ciang a kei ka gelh kei leh, kei ka sepna ka cihtak kei leh cih khat ka lungsim ah hong lut in ah buan kawm a kei kawm lak ah tua ak 20,000 val kaikhia ka ve a sisa maw. Ka siapipa lungdam lua hong en in ah ka min pia hong sam zel in ah, aman nang Gin Mung hong ci in ah, hong pai o ci a lawm, ka lawmte tusak zihziah in. Ka siapipa in sang naupangte lap gip khat vei zong a pia ngei lo. Nuam lo mahmah hi ding ai ve, na cihtakna thupi ci in ah. Tua lai-a Kawlgam sum 22,000 hong pia ai ve. 2000 kum ai maw tua. 2000 kum a Kawlgam sum 10,000 khawng tawm lo ai tua. Dollar a teng neite a bang phialphial kihi mawk. 20,000 nei ka lawmte bang hong eng lua ka thuam a cih bang pai leuleu. Eh, Mung a, nung hawm dia. Kei zong ci pah. Nang zong a deih hi le cin dena na sem kei i sep thaman tek kingai cia kei hawm lo. Tu lai i level hawm bang e. Tu lai ken hawm lo maw. Ka hawm lo bang ka ngaihsut tek kisik kei kai ve. Piakkhiatna khial lo lo mahmah dan. tuna Tamu ah Pasian na sem nguainguai lai hong khak e, Munga, amah Munga hong ci ve tua lai. Ka laisai Pasian nang hi ciang hong lapto lamdang ka sa, vanglian sisan na khui khong ken ngai cin a, ei pau zong thei thei mialmial in a. Ei mi pau siam khat aman zia nei in a, tun Tamu lam ah Pasian na sem, ka email ah hong khak, ka et le ka lawm thuam a na hi e, amah sang peuhmah in a. Ci bang ka gen nopna ah, a kiu a kawm a buan nawng kawm ahi zongin a na cihtakna Topa na hong nak theih lua hi. Citak ngiat ding. Halleluiah. Mi na min lo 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 phamawh lo, sayan kiciamteh ciamteh lo phamawh lo. Nang Topa tawh kizopna, piakkhiatna, phatna, upna, Pasian a ding ahih nak le a diakdiakin na citak mahmah ding hi ziau lel. Halleluiah. Topa in a gah hong atsak ding hi. Tua ahih manin ah Topa in ah mi bang hiam khat ciang Topa in a laptohte lecin maw, a thusim a gen ngam gen ngam lo, a cihtakna khat om hamtang hi. Pulpit tung khawng a kimawk tun hi zenzen lo hi. La khawng a kimawksak, la phuak a nak tam ngel ve le. A pau lo tam cihtak a. Tulai khangthakte mah a ai zia, a at ziau, vik ziau. Computer hun hi ta, amau phuak zong kul lo, computer in phuak thei ta. Music tum thei ta, tam lua leitungah. Tua khempeuh thang tuan lopi. Topa in na cihtak viuveu na, amah itna zahtakna thu khat la khat pen Topa in ah nak tel lua. Tuni-in ah khangnote pilna nei keng, kei hau keng, kei siam keng ci kei un. Tuni-in Topa tungah na cihtak nak leh khatvei teitei hong kilangkhia ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i cihtakna lungtang tuni-in ah Topa in thei hi. Nambat thumna a bang gen nuam ka hiam cih leh, na mai-ah kong pai ding hong ci den Pasian hi a guai. Isaiah a lian 45 a neu 2 i sim dia. Nambat thumna sim khawm ni maw leh. Kei le i vekpi in hih Lai Siangtho sim dia, khat, nih, thum. Nangma min tawh nang a hong sampa pen Israel Pasian Topa keimah ka hihna thu na theih nadingin nangma mai-ah kei pai-in mualte zalh mai-in sumngo kongkhakte satzanin sikzawlte ka satan dinga, a mialna mun sungah om sum kikoihte, mun simthama sum kiselte nangma tungah kong pia ding hi. Guai, pawlkhatte na dena ka cih dan mah in ah, ci le sa khawng tawh maw, na bilcin ding khawng hanciam kei, kigim semsem hi. I mai-ah Topa pai cih khawng maw, um ziau, muang ziau thei le i tawldam mahmah mawk hi. I mai-ah tuni-in ah Topa a pai den. Tua na mai-ah a paipa na hong sepsak ding a ve, nang sep kul lo. Sep kul lo cih ciang tuni tak zing ciang pan kuamah company kuan nawn lo ding cih dan lam hi lo e. Topa na a hanciamna dungzui-a ama hih zawh loh thuphate a pia maw. Pawlkhatte leuleu lehlak in ah, Sia David late khawng hau. Tua i gengen hi tengah Sia Khai bang in ah, Sia Zaw Len hong hi, hite, kei zong hau ding cih dan, ama dan a hau khawng zong a baih zenzen lo. Amau level tawh tai in, ei pen ei dan ding mah Topa na hong na koih, hong na bawl, hong na zat sawm hi lel ai. Tua ciangah amau tua ci mawk ai te ci, amau level in hong pah lecin ei pen kipuk si ding ei ve maw. Thu-um mi tampi takin tua ei ve. Piakkhiatna khawng a neih a lam khempeuh amau a lungsim vua bangmah kilo lo napi in ah, min gen ta cia mawk piak khawng zong om thei. Na lungsim ah piakkhiatna khawng ahi zong a kilawh dong mahmah tawh guai thu zong ngen ding, ahi zong a pia lo ding lam a pen thu ngen lo ding. Topa bangzah ding hiam, bangci piak ding hiam cih pen lampi zong ding. Topa lampi khat penpen. Ka teci pan zel mah bangin ah ka inn bill, lo bill uh ki a pen a tuamtuam bill te. Ka teci pan zong a za ngei om ding ve. Topa na bang hiam khat a tawm a tam cih kul lo. Topa zia khat maw, a aw khat za kiau leng tua dan kalsuan leng ah i sep i bawlna khat pen lawhcing hi a guai. Hi ziau e, sum khawng maw. Sum le pai khawng maw guai, Topa in hong neisak nuam peuh le hi ziau lel hi. A hi ziau khat a ka gen nopna khamtheih zuak ding cih dan nam hi lo maw. A hoih lo bel sem vet lo ding. A zong Topa maipha zong le tuni-in ah hih tengah Topa na na khempeuh a neih dan. Nangma min tawh bangci hih mun sanah nang a hong sampa in Israel Pasian hi Topa keimah ka hihna thu na theih nadingin nangma mai-ah ci ei ve, kei ka pai ci ei ve. Tua ahih manin eima mai-ah Topa pai takteh, thu-um mi tampi takte in ah i Pasian pen i nungah koih in, nungzui in kikoih kha hi. Tuni a kipanin ah i Pasian pen na khempeuh a hih theih pa pen i mai-ah paisak ding hi a. Na mai-ah tua Topa a pai nak leh na mai-ah do dingte aman hong dosak ding hi. Aman sep dingte hong sepsak ding a, a nungah eite i hih leh bel a gah i at phei hiathiat ding, i nek phei hiathiat ding, tua ding hi ziau ahi. Halleluiah. Tuni-in ah Topa i mai-ah paisak den ni. Topa mai-ah paisak cih ciangin ah a thupi penin na khempeuh ah amah phawk masa den cihna ahi ve. Na khempeuh ah amah, na building cing kei ta leh zong, sawm ah khat khawng bang pen Topa nang a la phot o, ci ngamna ahi ve. Na sazian khawng ka gengen dan mah, ka gen zel dan mah in a tuattuat lecin ah piakkhiat loh mah tung zel ahi ve maw. Na uanngui pen 1500 hi in ah, na zat teng na tuattuatte 3500 khawng tung thei ahi ve. Tuattuat leng maw, na zatang man khawng a tuamtuam hi leng ko bang, ka nu ta teng vua, ka Sianbawi tawh, hiah Sianbawi nu tawh ka innkuan vua, kha khat ka zat uh tam cih tak tam maw kai. A dang zong ci nai kei ni, ka McDonald nekna bekbek zong. Ko pen ni khat a nih veivei ne thei ka hih ciang maw, ka tangvalpau zong la tua mah nuamsa, ko zong la sianu zong buai, kei zong ahih ciangah tam lo mahmah ahi ve. Ka uanngui ka khasum zah uh leng zel e. A dang bil teng piak loh ding dan khat om. Ahi zongin ah Topa in ah kha khat a cinsak takteh hi mah ta leh, Topa hih pen nang a hi ei ci-a amah i piak i khen tangtang masakna ah a cian lai teng pen aman a zek cing dinga aman sem theih lel e. Sum tam neih a kul masa hi lo, na neih zahzah cing den peuh leh leitung tua a nuam hi lel ahi. I ban khawng a tam vetvat dingin ah bang huang khawng a daulak a mawk bei thei a sum khawng. Tua hi ciangah Topa masakna. Tua ahih manin ah tuni-in i mai-ah pai cih ciangin ah i mai-ah zong amah pen masak den ding, koih den ding. Topa tuni-a ka sep ding uh, ka pau ding dan, ka bawl ding dan, mehkeng khat ne ka kan ding dan, Topa bang deih na hiam ci-a Topa mah i dot denna. David kumpipa mah nung nipi in ah i sermon pen tansa thuphate ngahkikna ahi mah bangin ah David kumpipa pen tua lakik vat leng Topa in ah gal mite a huh dingin sawl a, a gal huh dingten a huh ding a ut loh takteh hong kileh kikin, hong tun takteh a zi a ta in a lo a vekpi in ah tol hi, galten na laksak hi. Ahi zongin ah Topa thu dong ahi ve. Topa deih leng ka pha diam a cih tua puai pen bang a thupi hiam cih leh Pasian a mai-ah a paisakna hi pah lel ahi ve. A mai-ah a paisakna ahi ve. Ei bang hi leng tua kul lo i namsau mah thu zong ngen ma didi kei ni pai ni ci-a talva va a delh pah di ve maw. Ai bang ka sih le ka sih, hua ka zi ka tate hong hi va va lum di ci kei dingin ah ei va si di ve maw. Amah bel tua hi lo, Topa deih leng ka pha tam, pha kei ni te ci le aman delh sawm se lo, zi le ta khawng, neihsa lamsa khawng pen Topan pia thei lel cih pen aman thei lel e. Topa in ah a kingah theih loh pen Topa hi ci e. Topa tan leng kei pen ah ka nuntakna a mawkna ci-in ah Topa dot takteh deih lo a cih teh a delh takteh lo pah, a tawm pah, lawm pah a vekpi a ngah kik ziau. Tua ahih manin ah Pasian masakna cihna ahi ve. I mai-ah tuni-in ah a paipa pen tuni-in ah Topa hi, tua thei ni, tua phawk ni, amah i mai mah paisak ni, amah en zong masak den ni cih pen a thakin ah gen nuam hi hang. Nambat lina a guai bang gen nuam hiam cih leh khuamialna sungah hong len. Na nuntakna bang khuamial tawh tu laitakin ah nang na om hiam? Isaiah lian 41 a neu 10na sim dih ni a guai. Ka deih mahmah Lai Siangtho hi ahi. I vekpi in ah khat, nih, thum. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi. I theih ding pen lau ken. A banah bangci, na Pasian hi, lungkia peuhmah ken. Nang bangci hong thakhauhsak ning, hong huh ning, hong huh ding a bangci kong honkhia ding. Lai Siangtho sungah, hih sangah a hoihzaw Lai Siangtho sung khat ah bangci hiam cih leh, ka dikna taklam khut tawh kong len ding ci sese lai in, tua pen hoih mahmah hi ve. Pasian in ah a khut a taklam, a veilam tawh zong hong len leh kicing mahmah ding. A taklam cih pen nak muanhuai phadeuh ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah i lau i patauhnate panin ah tuni-in ah hong suaktasak nuam. Khuamialna sungah, denin naupang nopa pen, Austin naupang kum 13 pa pen amah khuamialna om ahi ve. I khuamial tuahdan kibang lo, pawlkhatte damlohna, pawlkhatte bilcil lohna, pawlkhatte nupa kitawngtawng, pawlkhatte pen tate thu mang thei mahmah lo, pawlkhatte pen pa maw nu maw piat cih taka piat, pawlkhatte leuleu pen nasep thadah ngiat cih khawng zong khuamial kituak thei hi. Sem nuam mahmah lo, nene nuam pong cih dan khawng zong om. I khuamial tuahdan kibang lo e. Mi papi khat thadah lua tutu in ah ta nei nei ahih ciangah a lawmnu na cih nang thei lo a, khualam ah a tawpna ah ta khawng zong a vak zo lah hi kei cin, na vak dan ding na theih leh ta hong neihpih pih o, na vak dan ding na theih not kei leh hong neihpih nawn kei o ci-in a kiminsial ci ei ve tawpna maw. Tua ciangah i nuntakna i khuamial dan kibang peuhmah lo hi a guai. Ahi zongin ah tua i khuamial tuamtuam nam tuamte sung panin ah hong ompih thei, hong thakhauhsak thei, hong len, tua i haksatna tek panin ah hong honkhia thei Pasian tuni-in ah, tua Pasian pen tuni-in ah eite biak i neih Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in guai i vekpi in ah khuamialna sungah hong len ding ci-in ah, na tuah haksat laitakin Topan hong len cih na phawk nak leh, hih lungsim patauhna hong lut laitakin ah lau ci ahi ve maw. Vanleng sung bang pen nak lau lua. Ahi zongin ah Topan hong ompih hi cih khat phawk leng pen mang lianlian ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah nungin ah sianu, ka suah man kei vuai in ah, aman lah suah ken ci-in ah a dek a ki-at lah hi lo-in ah zatui kilumsak in ah, tua pen zatui dat manpi tawh kizah in tua a sung, a sa sung ki-en in ah tua thagui sung pen deihtak a kisun maw. Kei zong patau ka cih amah pen ka inn khawng vua khat vei lau thei e. Ihmut khang lo khawng hi leh pawlkhat a lau a patau theite pen sun khawng ihmun khang lo leng tua patau pha thei deuh i ve maw, tua dan khawng zong pawlkhat om dih ve sungah. Sun ihmu a i khat loh pen kilau thei pha deuh e. Tua hi cianga tha piak ahi ve in ah, Pasian in hong ompih cih na lungsimah mangngilh lo ding. Na phawk hun ahi zong phawk lo in ah Pasian in kei hong len cih mangngilh lo ding. I nuntakna tua i phawk laisiah a kigualzo hi. I phawk not kei leh bel tua pen a lauhuai mahmah ta mah ta huai. Kei bek hi tang ei cih khawng i phawk leh, kuan zong zui lopi cih khawng i phawk leh mah ta tua pen a lauhuai mahmah hi ta. Tua ahih manin ah tuni-in ah i phawk det kei ding pen khuamial hi ta leh, khuavak hi ta leh, kua hiam cih leh tuni-in ah i Pasian, ka Topan a nungta, tuni-in ah khempeuh a sem thei, hong dal thei, hong huh thei, hong panpih thei, tuni-in hong nusia lo ka Pasian in ah kei hong ompih hi cih pen tuni-in ah khuamial pen haksat pen laitakin a phawk ding hi hang. Halleluiah. Tua Pasian khat vei khut pen na pia ziahziah dih ni. Amen. Nambat ngana bang gen nuam ka hiam cih leh tuni-in ah i mailam ding i tel loh teh Lai Siangtho mun nih bang gen nuam ka hiam cih leh, a masa in ah Paunak a lian 3, a neu 5 panin a 6. I mailam hun ding a tel lo i ve maw tu laitak pawlkhatte. Ko bang pen kei bang zong hi ngei, midang gen kei leng ah, i teek khit ciang khawng ka ta, ko bang pen Sian Bawi bek hong mawk a ciang peuh hong na kemkem tam. Zi khawng hong tuah kei vanglak le zi teekte muhdah vanglak khawng mawtaw baih lo ahi ciam aw. Ci khawng ko bel ka pata vua kipuai in ah, Sian Bawi ei gel bel na nu deihtak i kep ding a kici a kiging kai ve ua. Ahi zong Sian Nun tu ciangciang pen kei hong kem pian in mah vaisam mahmah in ah. Tua ciangah innkuan sungah tua dan khawngah kuan hong kem tam, hong kem kei tam cih khawng ngaihsun le, i mailam khawng pen lametna om lo, kikhualna zong, kikhual nopna zong om lo thei mawk ahi ve. Tuni-in ah i mailam saupi a ding lametna i neih nop loh takteh, aw, cimawh tang ei. Kei bang pen kum 80 khawng tuat le ka nu ken tha pia den a, ka nu in ah khatvei pipi amah patau gawp thei. Patau thei in ah, aw, kei Mung Bawi, kum 80, kum 90, kum 90 tungsiah bang nungta mawk leng kei ne zo lo, ka sep ka bawl khat a sem a bawl zo lo in om leng kuan hong kem tam cih khawng ka ngaihsut ciangin ah ka dah, ka lungneu ci thei a ka nu. Nu patau vet kei o, kuan man hong kem kei zong kei ka dam le ken hong kem ding ka cih ciangah ka nu hong dak in ah hong nui zel ahi. Ta le naute zong tha hong pia nuam ing. I neu lai bangmah i sep theih loh laitakin ah hong kem, hong khoi, hong vak pen i nu i pa hi. I nu i pate hong teek, hong sep zawh nawn loh takteh i kep kik ding pen ei tavuan, ei mawhpuak ahi. Na nu na pa tungah sum tampi piak kul kei, khatvei a Sian Bawi ka birthday ni-in ah keng moh dan thei lo e, tua dan hong hih ngei lo e cia maw. Bawlung suih uk mahmah i va mah pen tua ciangah zan vat sui, zan 11 a hong pai phei ka home studio dan khat ken tua tengah tawlnga zel in ah music khawng ngai zel leng nuamsa kha mala khawng in ah hong buabua ding maw ci khawng. Tua ciang ka na om le sia pan, Sian Bawi hong pai in ah phayawng dai sagih hong tung in ah tate aman a lei a neih sun tente hong hih in ah thu ing tawh hong tawi in ah, pa happy birthday cih ciangah pa maisa lua kai ciang hong lut kik ko Sian Bawi video kizaih ding sia. Pa maisa lua. Om phakphak lo ai ciam maw pa maisa lua. A van man pen a taktak a pen 30 zong man lo ding ve. A man kidong ngam nai khang in maw. A kek maw zong, dong thumte maw in ah, ahi ci a te khat in ah, a nu a ding khat, kei a ding khat. Ei kian ne phopo ci u loi cia amau a dingte bel phayawng dai ngah lo. Ei a birthday hi zaw deuh sam hi ciam maw. Ei a kitung in ah hong pai phei in ah kei zong tua ka muh ciang, Sian Bawi, na mei sum hi tin la hong lut kik. Ken hi ang na zai ding ci lian. Ama mual suang i mawk ai cianga tua ciang ka kizaih sawm uh le siang lo sawnsawn ai ciang ka pa ta ua, tutphah khat zong in ah tua Sian Bawi tawh ka nih ua tawi lenlan in ah kizaih in ah minute 5, minute 3 khawng amah tawh holim in ah hi nong ai ka video koih khempeuh uh la ka tawm man pen in, tom pen in cin maw. Kei pen lai bang ka khah ciang nai 2 khawng thu gen zo mawk ai ve. A en ten zong en zo citak uh sang kei sa citak. Nunga ka birthday ni a ka thugen bang nai 2 sawt. Et cih takin mawk uh. Tu kei uh. Hong kinusiasia in hong en view khong be mai tam ci et tu cih tak tua cia ken zong gen cih tak gen. Sianu tawh na kimuhna gen o cian ken zong sianu bang ngai nai lo ding gen ziahziah zak do sa peuhmah. Oh, sianu tua dan mah na kimuhna ci-in a pawlkhatte bangin a khut kawi mut dan khong a i zak bang om ai ve mai. Ina, ci dan ina. Ka gen nopna ah Pasian ina tuni ina bangmah ahi zongin a i lau i patoh takteh kei bang zong khatvei va patau mawkmawk thei e. Ahi zong tuni ina ei thu um mi khat, Jesu honpa le gumpa na nei khat, tuni ina Kha Siangtho a pom, Kha Siangtho makaihzia, Kha Siangtho a lunggulh mi khat in i nuntakna ah bang hun bang hunin i sih dong mah tavuan a la ding hong kem ding Pasian ahi ve. Halleluiah. Khatveivei ka tate in hong kem kente, khatvei ka zi in, khatvei ka pasal ci kha hiam? Topa in hong kep ding na theih nak leh aman mi hau lua hi lel ahi ve. Topa in a lam tampi tak nei. Teci pang ve le mah tua den mah ina. Pasangte emergency a pai ding Pasian thei lua. A tate amau ei pawlpi mah bang zong pawlpi mi a hiang a zan khat va hih leng ka lai ki ompih zo nawn ken ci a ci ding vive. Topa in a thei lel e. Siakhai pai kei le zong a mi khat pai di lel ahi ve, siakhai a tul lo hang a maw a lem di lel ahi ve. Topa in lam tampi tak nei. Tua hi cianga Topa tawh i kizop loh khak ding lau pen di ve. Topa i phawk loh khak ding lau ding. Halleluiah. Topa in hong sik ding, hong tonpih ding. Topa in ka zing vai thei, ka nitak vai thei. Ama khut sungah kei om ing. Aman kei hong honkhia ding hi. Aman kei hong tonpih ding hi ci-in a tuni ina tua Pasian pen tuni ina bangmah i mai-ah bangmah i tel loh laitakin a amah phawk ding. Paunak sim dih ni lo guai, khat, nih, thum. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Khempeuh tawh tuni ina Topa it ding phawk ding. Halleluiah. Topa mah phat pampam lel ding, nuamsa ding, sungkhia ding. Na lungkim loh laitak mah in zong Topa mah tawh zaza kizom ding. Na nopsak pen mah in zong tua hun mah hi ding. Topa mah tawh kizom ding. Amah phawk ding. Lungsim khempeuh Topa pia den ding. Topa nang a hi ngei ci den ding. Tua bang mite nuntakna ah nambat gukna ah bang thupha teng luangsuk hiam cih leh kong puksak kei ding ci kamciamna piang pah ahi ve. Halleluiah. Late nambat 37, tang 24na sim ni maw guai. Khat, nih, thum. Amah a puk hangin lutuk lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama khut len hi ci mawk ei. Tua ahih manin a tuni ina Topa pen na lungsim khempeuh na phawk, na it, amah na pahtawitawi a, na lungsim khempeuh amah na piak theih leh Pasian in a Lai Siangtho sungah a deih phat deuh zaza pen lungsim hi zen ei. Tua hangin a Paunak sungah bang ci hiam cih leh ka ta aw, na lungsim, na lungtang kei hong pia in ci mawk ahi. I dahte Pasian lungsim, i lungtang piak ding haksa mahmah. I nopsak luat ciang zong, ahi zongin a hong deih det pen i lungsim, i lungtang, i ngaihsutna, amah lunggulh, kamno hong sak a sih khit cianga hih la pen deih citak kideih mawk ahi ve maw. Kei zong a tua zah dinga, a tua zah dinga Pasian in a hih lunggulh la bang pen online khawngah zong tua dana ka lamet lo ahi ve. Hih ci sak ziau leng a haksa bang ahi ciang maw, kong lunggulh hi Topa ci pen. Khatvei hia paliante, nungaihpite hua om lai-a kei samma khat hi ve aw, thungen dinga paisuk in a, 285 pan ka exit khit ciangin a, 75 man dinga ka paisuk laitaka hih a sak kik kong suak ahi ve, mawtaw tungah ta sa suak, a sak kik bek ka phuah masak ahi ve. Sa in a inn ka tun cianga a tangte gel ka hi ahi ve. A sawt lo a zong lah i nungaihpi zong dam lo mawk ahi ve maw. Pasian a lung, a na lunggulh mahmah maw ahi kei, a na lunggulh mahmah ding a na kisam maw khat bel hi ding ahi ve maw. Aman na lunggulh mahmah maw ahi kei leh Topan kei hong lunggulh mahmah vaw a ci maw khat penpen bel hi dinga kei bang um ka hi ve maw. Hong dam lo in a hih la bang ka ngaihsut ciang, oh, tua laitakin a hih a sak kik bekbek a suak pen Pasian a deihna khat zong om hi ding ahi ve cih khat. I nuntakna tuni-in ah Pasian i lunggulhte ta nak leh tua i lunggulh Pasian in ah nang haksatnate sang, nang i launate sang, nang i patauhnate sang ama hih theihna pen hong musak toto ding. Aman zong hih theih takpi, sem theih takpi ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah i vekpi in ah guai, tuni-in ah kong puksak kei ding, kong len ding a ci Pasian tuni-in ah a thakin ah i nuntakna ah i mailam ding, i lau i patauh takte kong puksak kei ding a ci Pasian hi. Na masakna le a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh hih tengah guai i vekpi in ah kong kipatpih bangin ka deih maw kammal, kong zawhpih ding hi hong ci Pasian ahi ve. US kong tunsak bangin mat le hel lo tawh nang na kimah mi tul a tuk zongin bangmah na ci kei ding hong ci Pasian. Hong kimat takte kilau kei, mataw guai, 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 guai. Pawlkhatte bang, oi, citizen laidal pen mawtaw mah na suang lian ding a ci ta mataw. Ken bel a cian pen a na mawk suan kei vo, na man uh kisukhamin kigu le buai zon uh ci ka ci. Pawlkhatte na, a tua hi. A tua card khong, i puang mana suakta zong hi, i zen hong kiman hi le, hong kiman hi le le. Ei pawl zong i card a tunna nangawn i theih lopi. Ko sianu tawh hih thu hong om cianga, ei citizen card teng koi teng om hia ci kong lem uh le, a man lam theih lo sian bawi a na na om nawn lo. Ai zong Topa na hong kem bangmah kici lo. Ei a midang zong ci nai kine kong zon chaichai uh le ko nupa na tu kelkalin ka tapa uh a pen na na om lo maw. I it pen i ngaih pen a hong kiman hi mawk leh ci khong ngaihsut leng patauh nading dan a bang leitung pen nuam lo ahi ve maw. Ahi zong i tuna kipat tu dong Topa nong kem hi ven. I cih cianga kisam nawn lo leuleu ve. I kisap pen bel Pasian mah na hi den kei. Halleluiah. Tua hi cianga Topa na lam tampi tak thei lua. Pawlkhatte nasep khong pai nawn kei ni, vak khe ngam kei ni ci e. Lau kei vua Topa tawh kizopna khong maw. Amah tawh kizopna na lau kei nak uh le launa tuamtuam pan Topa in hong honkhia hong kem thei lua ahi ve. Palik galkap mi gilo kha gilo khat kihta khawnga Pasian tawh kizop ding khawng peuhmah pen lau lo ni. Vuknal kia ding ci le kikhawm ngam lo pawlpi pa mah. Ka mel theite, ei pawl pen tua ni, i vekpi a kiminte ci zong pang kai ve maw, nunga vuknal ni. A kikhawm ngei lo teng zong om hi nong ai ve tua lamdang sa mahmah kai. Pa mah pawlpi khat ka hopih leh ka siapa un group ah at zel mah hi ven, ko bang lo khat tuak le, tuak veve kha leng cin lau ingin ko kikhawm lo. A worship makai dan teuh teng le a pai ngam teng le ka siapa uh kikhawm mah e ci mawk. Ei Atlanta ai maw tua. Ka gen nopna, khuahunte sia mah inteh ahi zongin ah, tua a sia sung panin, humpi kam sung panin ah, Daniel a suaktatsak thei. Meikuang a kuang ziahziah a zahsakin a kuan beh dingin ah kicih kitawhsak ahi zongin ah, tua meikuang sungah nuamtakin inntual sungah vak bangin ah Topan Daniel le a lawmte vaksak thei. Um ngiat ding, halleluiah. Ei vuk maimai, ei ICE maimai khawng kihta peuhmah, biakinn pai ngam lo cih peuhmah om lo ding. Topa na kihtak, na zahtak, na thupitsak zahzah aman hong kem thei lua cih pen mangngilh lo ding, halleluiah. Pia ding, piak a kulte pia lel ding. Ngahna om lel hi guai. Angtang mahmah kai ve, tu zing bang ngaihsun siamah Zen Niang in a biakinn hong khak. Sia Thang Khup te i lampi zawh lungah biakinn na nei. Ka khan sunga Pasian na ka sep pen 2007 ka tun vua kipat a kiluaito gaigai hi na. 2009 May kha a tawp vilvel kai ve. Tua pana upna tawh kikalsuan tuni dong. Topa na ka ngaihsut tak, ka ngaihsut sut takteh ka Pasian nasep zawh pen kum 25 zong cing nai lo napi in ah, Topan biakinn nih thakhat thu a hong lamsak, hong pia, tua leucin i pawlpi. Ka khan sungah tuna hih biakinn pen, Topan ah i biakinn pen hong siansak dih ta. A tua hun sung lian mah legua, siamah Zen Niang kiangah, no a tung khawngah bang lai na hih sawm na hih vua ka cih leh, siapa i lam khit limlim ciang bel Cross AG mah na ci pah nung e ci na. Cross AG pen lawmte na building ah en suang ngam lo, amau suan sawm kilkil ai. Khang khat sunga teek sam bang ka, kang ngen mut biakinn khat nangawn a lam zo lo tam mahmah. A lam thei lo. David kumpipa bang pen um ei. Topa ading kiphal ei. Topa na biakinn khat zong lamsak lo. Hong phal keng ci. Kum 25, kum 5 nangawn pen hun bit a Pasian na sem nai lo pan. Biakinn nih, pawlpi mite in, amah a it, amah a zahtak pawlpi mi tawm khat tawh Topa na biakinnpi nih bang hong lamsak cih khawng ka ngaihsut takteh, Pasian pen i mai-ah paisak leng, Pasian pen tuni-in ah i bangkim hisak leng, aman i lamet ngam lo pipi. Ka Lai Siangtho deih mahmah Efesa lian 3 a neu 20. Note nget zah, nget zawh loh, zon zawh loh, sep zawh loh thupha, tuate sangin a zah tampi in ah hong sepsak thei zaw Pasian. Tuni-in ah Pasian ka nuntakna, i nuntakna Topa in ah hong sem ziahziah. Nang nuntakna zong tua bangmah hi ding ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Topa in ah bangci hiam cih leh, kong kipatpih bangin ah kong zawhpih ding. Philippi a lian 1 a neu 6 i sim dia guai. I vekpi in ah Philippi a lian 1 a neu 6 sim ni maw le. Nambat sagihna maw, Philippi maw. A nuai-ah pen nong suaksak uh dia cingcing. Philippi a lian 1 neu 6 hi. Hih bel dena i simsa maw lawm. Na an man kei le kei dong sim ning maw le. Philippi a lian 1 a neu 6. Suak nang suak le, mai. Kei le guai. Kong kipatpih bangin ah kong zawhpih ding a ci Pasian. I vekpi in khat nih thum. Note sungah hih nasep hoih a hong pankhia Pasian in Jesu Khrist hong pai kik hun ciang dong micingtak na hih nadingun hong huh ding hi ci-in ah teltakin ka thei hi. Tua ahih manin ah hih tengah a diakdiakin ah hong pankhia Pasian, hong kipatpih Pasian in ah a tawp dong hong tonpih, hong zawhpih ding. Lai Siangtho pia kha kei ing in ah cingcing in ah hong zon man le la ken hiah ka atkhiat hi in ah tua pen hoihsa ka hih manin ah, Isaiah a lian 46 a neu 4 maw, dente nong suahsak le simkhawm ni. Ken hong sim ning e lo guai hiah ka deih mahmah. Tua sungah ka na guan khak loh manin ah, ahi zong ka deih ahih takte hong sim ning in ah, na teek dongun keimah in ah amah ka hi a, na sam uh a kan hun dongin note kong kem ding hi. Ka hong bawl khin a, ka hong don ding hi. Keimah in ah hong tawi-in ka hong honkhia ding hi. Ka deih mahmah pen ka hong bawl khin a, bangci a tawpna ah ka hong don ding hi. Leitung hong piangsak, leitung hong musak Topan hong don ding, hong kem ning, nang bang hangin patak tau na hiam? Na teek dong uh keimah in tavuan ka la ding ci-in ah tavuan. Tuni-in ah Pasian in a tavuan lak lam pen hih kammal tawh tuni-in ah ei teng pen hong theisak ahi. Tua ahih manin ah i teek ciang khawngin kuan hong kem tam, kuan hong kem kei tam cih khawng patauh dih lo. Hong kem ding khat mi na na om lel ding leitung ah maw. I ta i suan i khakte in hong kep nop kei le hong kem ding khat na om lel ding. I bilte khawng hong piak zawh loh ding khat, ken khaipi bang hong ki-at ciang a, Niang Bawi la nasep tawm, Nau Kimte la neu lai. Khaipi bang pen tu-in ah kal nih a tawm pen a sep loh dih phot. A sep sunsun ciang vua zong pa ma a nasepna uh pen, phalbi sung pen amau pen kal khat a 300 khawng bek, 350 khawng bek ngah ta lai lai. Ka ngaihsut ciang a ka tu ahih man a a patauhsak pong hi ing in ah. Ahi zong Pasian in ah tavuan la. Amau innkuan bang kente ci-in a pang zel ing in ah, hong tun ci la sanggamte zong melthei hong tung teng lakah Khaipi le Niang Bawi pen muang lo phadeuh pong mawk ahi ve. Khaipi pen a natna gengen phadeuh. Niang Bawi la hong tun phet a mah tawh muanhuai lo phadeuh. Ding ceca den mawk in ah. Hihte nupa hong bangci nuntak nam ka cih cin. Lawmte pen sum khawng bang na na khol vial uh ahi ve maw. A inn khawng uh bang na lom den vial uh. A koi pan a sum khawng khol thei uh hiam? Pasian in ah tuni-in ah ci le sa tawh i muan loh taktak khawng Topa in ah na na kem veve mawk e. Pa Sangte, Nu Dimte, en leng ei sang nau nen zo mah tawh guai hong tunna kum nih liamliam. Tu-in ah a ta uh tua zato lum pen kal guk. Naupangte pen tua tawh nau nen mahmah. Nina Sia Khai gei a om pen Khukhup ciang hi phot le zong pen a buai uh ahi ve. Tua nuai a nih ahi ciang amau pen buai mahmah ahi ve. Sum khawng nei khol kei un ci ei, Pa Sangte bel, Nu Dimte bel amah biakinn khawng a lamlam a sei deidei pong huang ci khawng ci le sa tawh ngaihsutsak hek. Biakinn hong tun vua kipat an tun thunget bang pai den. Nu Dim bang pen Topa tawh kizom nuamsa lua. A nupa vua maw, tuni dong. A sem a bawl cia a dang ei bang a le sushi sai singgah sai zong ahi tuan lo. Lawmte pen hong tungthang teng lakah Pasian in ah tu-in ah angvan to veve in ah, a dangte angvan lo cih dan a na lal zel lo ci tua ve. Amau a teci pansak nu ate zong bang leng tam lua maw. Lawmte pen tu-in ah Pasian lampi hong saksuakna om ding a zong lamen nang in ah, March kha ni 6 ni inn a lei ding uh a nei hi ziau ahi. A sayan pen leitawi lo uh nei hi pong ahi ve. Mi khat hua exit 99 i cihna taitai pong mawk a, koi tengah zong sum na khol man uh hiam a 10,000 val pa. Kei bang lamdang sa kai ve. Pek khat zong leitawi lo uh. March kha ni 6 ni closing ding hi ziau ta. Ka gen nopna ah Topa hih theihna muangin ama maipha i zon ding ei lam panin ah i hih theih pen ahi. Lungkia loin citakin kalsuansuan peuh leng, aman i lunggulh i neih zawh lohte aman nak theih lua zong hong nak piak theih lua. Tua ahih manin ah Pasian tawh kizop, ahih kei leh Topa tawh tuni-in ah piang, Topa lo tawh piang keng cih lungtang khawng i puak i paite ta nak leh Topa in ah hong guak suaksak lo, hong tonpih toto ding. Halleluiah. Bill zang 5200 i biakinn bill khasim a kidokkhia in ah, bang i ci tam i cih pen Topa in ah Amah i phatphat pongmawk cia kha khat hong zawhpih teh Topan ko an tan thung khat a pai tena. Topan kha khat i bil khempeuh hong ci ne lungdam ko ni ci-in ah khut beng, khut khawng bengin lungdam ko den pong kai ve ua. 2014 pan tu dong kha khat i zawh teh lungdam ko pong. Topan ah hong zawhpih dan ding peuh aman na thei lua e. Tun cing sitset. Mi biakinn a deih a, a zong kei pan hi ven mate ei sian ta man tuk ai. Kinui hiauhiau pongmawk e. A sum tam om kei lo hang a biakinn khat nei kei ci. Tuna Sia Khaite bang amah Sia Zawl le nung a kipan di pan ven maw. Tawm khat bel gamla veve zaw lai ve maw, ei sang veve biakinn neihna. Ka gen nopna Topa lampi hong thei ahi hang. Upna khong Topa tawh kizopna a na kalsuan masasa mah guai, a na lawhcing masa hi lel ei tua i theih ding. A piangthak masasa khong mah guai, khua mah a na muh leh Topa in a na lamto, a na lamsang to masa hi lel ei. Tua ahih manin a tu mahmah na piangthak nai lo om leh tuni piangthak lecin maikal na pianthak sangin a kal khat a manlang zaw hi pah nai ve. Maikum ci se ken tu kum piangthak i lakha sung bual ziau lel lecin maikum a piangthakte na hua thupha hong lawh takte nang pen ka lai sa nidang a ka ngahte hi lel pan e ci lel di nai ve. Ka tangval lai nuam taka hun zang ziahziah lo lawmte hong nawh na hong maingapten bel tangval dan nangawn a zang siam lo, tangval dan a thei lo hi cin ah hong cin ciamnuih ngeingai thei ve. Topa tawh ka tangval dan ka zat pen tua hong ciamnuih ngeingaite tungah Topa lamto pah lel lai. Na khangno hun khawng maw Topa tawh kizom, Topa maipha zong lecin tu laitaka ziat le vei thei lo a hoi dengdengte, Topa thei khol lo a sum le pai khawng a duhduh a ngaingai nei a zekte, hong khuaphawk ciauciau takte ei Topa na tuate khawng a makaih dingah hong na koihto lillen khin ta lel lai ve. Tua ciangah Topa tawh kizop khawng pen a manlanglang mah a hun lap le a hoih pen hi. Halleluiah. Biakinn mi pai lo lo, phamawh lo, nang na paipai lecin amah hong paipai nop takte nang hong paipaite lam na hilh ta ding, khutbet dan khawng e, kamtuam khawng ahi zongin ah a tuamtuam lam na lak thei ta ding. Tua ciangah lungkia lo ding, na paipai, na paipai lel ding. A kalsuan masasa, a tung masa hi lel a ve leitung maw. Tua ahih manin ah Topa tawh kizopna kalsuan masa ziau ding. Halleluiah. Tua ahih manin zekai nai cih peuhmah om lo, tu mahmah khentat ding, kalsuan ding. Topa in ah a lamdang takin ah hong tonpih ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen thu khempeuh, thu sagih, tuni-in ah hong phawk Pasian in ah, Pasian in ah eite hong phawk ngiatte i hihna dungzui-in ah i tawl i gim lam hong thei Pasian hi. I cihtaknate hong thei, hong ciamteh Pasian hi. I mai-ah a pai ngiat Pasian, hong dosak, hong sepsak Pasian. Khuamialna sungah i cihmawh laitakin ah hong len, kei om ing ci-in ah hong len den Pasian hi. I mai lam dingin ah tuni-in ah i patauh, i tel loh, aw bang ka ci tam, ka teek ka khante, a ka tua hunte i cih zenzen hang hong puksak tuan kei ning. Hong kipatpih khin ka hih manin ah a tawp dong hong zawhpih ning ci-in ah tun kamciam hong pia Pasian. I vekpi-in a ding ngeingai nin khutbetna pia ziahziah dih ni. Worship team hong pai dih vo guai. La dawng khat sa ni.